Omorai bw'ense omosike William Ruto rituko ria rero anyare koba egati ya baria baikerana ase omoyega bw'ekanisa eyio oyio onyara gokorekana ase egetii gia Kisii Primary aiga ase omochie obosongo ekaunti ya Kisii. Naboigo ase chingaki echio anyara koira ribaga naboigo koegerera enkwana yaye gose State of the Nation Address eyio anyara gokora ewiki eye iga nakoerera buna nigo bono anyarire gokwanera aria abeire kagokora naboigo nonya aria ataraikerania Emeroberi eria eserekari yaye ebegete bosio, erio koenekia buna anyarire goikerana. Koreng'ana buna omorikito Daniel Ontiri agotomanya, nigo boigo anyare kobagikeria baria bakoamereria eserekari gose barigetie ekerogo ki'oborai bw'ense batabwati chiagenda nekero akoboria kera abarai banyare kweroberia ase enchera eng'ikeranu. We thank you for bringing us here. Mapema rero ase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Kisii ime y'omochie obosongo. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo naende asoa gusii negekabu gie chiira. Ne chingaki echio chingaki abwata rikondo ritang'ani gochaka ase okogikeria egati y'abarai abwo bamomochetie ase oroboti rwaye ase ebunge rwa bwango iga, oteba obuya amagenderero nagendererete gokoreka. Wengine wanasema oh, eh, sijui Ruto amesema, sijui Ruto amesema, sijui wale watu wanafanya kazi affordable housing, sijui ni 450, sijui ni 600,000, sijui ni ngapi, ati numbers are conflicting. Hiyo ni sawa. At least we agree on one thing. Hamkuamini ya kwamba inawezekana. We are now arguing about numbers. Kama ni 400,000 ama 500,000. Hiyo ni sawa. Tuendelee kuongea tu hapo. Gokwana ase omoiga bw'ekanisa oyo bw'egekerenwa nabarai ao ao bakoragwa nomwaziri bwe chisemi Mosike Migos ogamba nabarai ba Gusii baria bakobwata ase eserekari. Ruto nigo chingaki echio boigo aruta chinsase chintindi gochia ase baria baganetie komorusia abisi. Oteba ebogwenerete gokwana chiagenda chiabo na tari konya komoria ebigocha. Tangazia sisi tuambie wewe Ruto amesema affordable housing inaendelea, mambo ya market inasonga, kuunganisha stima inaendelea, barabara inaendelea, walimu tumeajiri, mambo ya afya tunaendelea. Yako wewe ni gani? Usimangamange tu hapa ukisema one term, Kasongo, must go. Hiyo ni ujinga. Ama namna gani? Niliona marafiki wengine wakilalamika ati oh, ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia mko na akili. Akili yenu ni ya kufanya nini? Ase ensemo ende nigareria omochakano omuya kemagenderero ase orogongo rwa Gusii buna ase amatuko araegwe n'Abakenya koba abisi buna omorae bw'ense nache koeneke buna oagachire chichiro chi'ekerero kogendereria omoroborio bwe chinyomba chi'erigori ria inse gose affordable housing kogareia estadium ya Gusii egati y'ayande amange. Ndio nimeweka katika ile mpango kubwa ya Kenya, nikasema sasa kutoka kule Nairobi tunataka tufanye dual carriageway, highway kubwa ya kutoka Rironi kuja mpaka Nakuru ifike Mount Summit, moja iende Eldoret Malaba, ingine ikuje hapa, ikuje Kericho, ingine iende Kisumu, hiyo ingine itoke Kericho ikuje Kisii, itoke Kisii iende Migori, iende mpaka Isabenia, na pia kutoka hapa daraja 2 tukate iende Ahero iungane na Kisumu. Mnanielewa? Ase ensemo ende omosike Migos ogokera egetambokero kia Yeruto koenekia esekta eyo yating'igwe erigokinia ebirengo bichisemi. We have just finished our KCSE examinations which we finished yesterday. This year we had 3.4 million learners undertaking assessments and examinations. Out of the 3.4 million, we only registered 418 instances of malpractices in the whole country, a reduction from 600 in 2024. Chikure chikarabose 2027 ebudget kotigareti naende yende 2026 ebudget ire ya 4.5 trillion bona aye magote yabarari abana muikaransang'ene riria kobare ekeki ya 4.5 trillion ebudget ya Kenya ng'akaruo eminche nakingwe eminche nomonto okobare ekeki abanto bana banyore epara korosi kugira ngo terikirute korosi gwe epara abanto bagochigwetera bagende gochimoinari bakore onde taiyo okobekere bunduki oakase oakekura bunotagete. Na Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba ile wakati yote umekuwa ukikuja Kisii kwa sababu ya miradi mbalimbali. Nataka kukuambia ile miradi yote wewe kama rais wa Jamhuri ya Kenya umekuwa ukianzisha, ile miradi inaendelea sawa sawa. Mimi kama mama kaunti wa Nyamira nataka nikushukuru sana kwa sababu tumeona ile kazi umefanya, hasa ile kazi umetufanyia hapo Nyamira ya kutupatia university. Nikuambie kwa ukweli, watu wetu wamefurahia na wamesema next year wanakungoja. We forever remain to partner with God and will partner with him even when we go to heaven. Sasa when we partner with God kule mbinguni, jameni, we should partner here on earth in Kenya with our president William Samoei Ruto Ruto. Mtu ambaye amekupa nafasi hiyo, nionyeshe kwa mikono hivi, tukimrudishia asante kwa kunipa nafasi hiyo, nionyeshe, nionyeshe. Kurupoteri gataseni kia gatembe kurega ase kaunti ya Kisii ritirene ngurukwa Daniel Untiri.